Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, terlebih dahulu kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan izin dari Allah kita dapat bertemu lagi pada malam ini dalam siri pertemuan bulanan waktu maghrib, sementara menunggu waktu isya untuk kita mengadakan sedikit tazkirah untuk menyegarkan balik keyakinan dan kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melihat kembali amal-amal dan juga ilmu-ilmu yang kita perlu ulang kaji untuk menambahkan keyakinan kita kepada Allah, tertumpu kepada harapan untuk kita mendapat balasan yang baik di hari akhirat nanti insya-Allah. Hadirin sekalian, seperti mana kita ketahui dalam pertemuan-pertemuan sebelum ini, dalam konsep kita memperkatakan Islam yang indah itu, dia hanya indah jika umat ataupun penganut-penganutnya mengamalkan perkara-perkara yang baik dan melakukan seluruh kebaikan-kebaikan yang boleh mendatangkan kebaikan juga kepada diri dan masyarakat yang kita hidup bersama-sama dengannya. Seperti biasa, saya memulakan dengan membaca sepotong hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Aku bersikap mengikut sangkaan hamba-Ku terhadapku. Aku bersama mereka apabila mereka mengingati aku. Apabila mereka mengingati aku dalam dirinya, maka aku mengingatinya dalam diriku. Apabila mereka mengingati aku dalam perkumpulan mereka, maka aku mengingati mereka dalam perkumpulan yang jauh lebih ramai daripada mereka. Demi sekiranya mereka mendekatkan diriku sejengkal, maka aku mendekatkan diri kepadanya sehasta. Dan jika ia mendekatkan diriku sehasta, aku mendekatkan diri kepadanya sedepa. Sekiranya mereka mendatangi aku dalam keadaan berjalan, maka aku akan mendatanginya dalam keadaan berlari segera." Hadis riwayat Bukhari, status hadis sahih. Jadi hadirin sekalian, kita adalah bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah yang jadikan kita. Allah yang memberikan rezeki kepada kita, menentukan umur kita, menentukan kesihatan kita, menentukan kedudukan kita, status, pangkat dan darjat dan segala apa saja yang kita kehendaki dalam dunia ini, ataupun apa saja yang Allah nak beri kepada kita dalam dunia ini. Jadi Allah bersikap seperti kita bersikap terhadap dia. Jadi rugilah kita kalau kita bersangka buruk kepada Allah, kerana Allah adalah sumber segala-galanya. Jadi kita berharap yang terbaiklah.
kita bersangka baik dan mengharap terbaik dan sentiasa menggunakan ruang-ruang yang paling baik, ya. Jadi kalau kita memuji Allah, kita bersyukur pada Allah, kita berdoa, kita bertaubat, dan kita menjaga keimanan kita, dan sama ada bersendirian ataupun di khalayak, maka Allah akan membalas balik semua kebaikan-kebaikan itu, ya. Jadi ambillah peluang yang ada pada kita hari ini untuk kita melakukan kebaikan-kebaikan yang paling baik dengan umur yang masih berbaki, yang kita pun tidak tahu, ya, kita ulang banyak kali, kita tidak tahu bila, ya. Mudah-mudahan kita dipanggil seperti mana 2-3 hari yang lepas salah seorang sahabat kita berkuliah di waktu subuh, Allah panggil dia di waktu subuh ketika berkuliah. Jadi ini suatu keadaan yang cukup kita cemburui, dan kita harap kita dapat situasi dan keadaan seperti itu. Tetapi kita kenalah berdoa setiap hari, setiap masa, setiap ketika, ya Allah mukhtim lana bi husnil khatimah, ya. Kita minta Allah izinkan kita, kerana takdir hanya boleh diubah dengan usaha-usaha yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi ada sekalian, pada malam yang mulia ini, sebelum kita menghadapi pilihan raya 12 bulan, tuan-tuan pun nasihat dah apa nak pangkah. Cuma kita kempen sajalah, mereka kempen, kita kempen. Tapi bukan saya nak kempen, saya nak ajak tuan-tuan kempen kita takut kepada api neraka. Kita ni seperti mana biasa, setiap kali kita jumpa, kita nak ingatkan, kita nak berjalan menuju ke tempat yang muktamad, destinasi yang tak ada lain, dia ada dua saja, syurga ataupun neraka. Jadi kita mesti mendidik diri kita, mengajak diri kita sentiasa berkeadaan takut dengan neraka, kerana kita katakan tadi, kita tak tahu bila kita nak mati. Jadi kita kena bersedia, dan neraka itu sangat dahsyat. Nanti kita akan bacakan satu hadis kursi tentang keadaan neraka yang mungkin kita pernah dengar, tapi kita akan ulang sebut betapa neraka itu sangat luas, sangat dahsyat, dan dunianya di satu pihak yang lain kita tak tahu, Allah yang maha mengetahui, ya. Dunia di satu pihak lain, yang pergi tak kembali lagi, yang masuk Seksyen 21 tak ada yang balik. Kalau dia ada balik pun dia boleh bercerita bagaimana keadaan azab kubur, tak ada, ataupun nikmat kubur, tak ada. Jadi kita tak dapat gambarkan. Cuma Allah suruh kita yakin ni. Allah minta kita meyakini adanya dua tempat, yang satu yang terbaik, yang satu tidak baik, paling menakutkan. Dan saya mengulang ayat dalam surah Al-Furqan yang sering kita baca untuk menggambarkan betapa kita nak jadi hamba Allah yang ibadur rahman. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hawnan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzi la yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladzina yaquluna rabbana srif 'anna azab jahannam inna azabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Surah Al-Furqan ayat 63 sampai 66. Ayat ini akan diulang beberapa kali kerana ia merujuk kepada suatu maksud yang sangat hebat, dan hamba-hamba Allah, yakni yang Ar-Rahman, yang diridainya ialah mereka-mereka yang berjalan di bumi dengan sopan santun. Ya, ada lagu Melayu lah, sopan santun, ya. Mereka, dan apabila orang-orang yang berkelakuan kurang adab, kurang sopan, bahasa Melayu kita biadab, hadapkan kata-kata kepada mereka, mereka menjawab dengan perkataan yang selamat dan perkara yang tidak dari perkara yang tidak diingini. Jadi orang kata tak elok, kita jawab hak elok-elok. Ini payah nak diamalkan, tapi kita kena usahakan, nak jadi orang baik, nak tunjuk teladan baik, nak dapat balasan paling baik, ya, kita kena jadi orang baik.
Dan mereka yang diridai Allah itu ialah yang tekun mengerjakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari dengan sujud dan berdiri, sujjadan wa qiyama. Dan mereka yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, sisihkanlah azab neraka Jahannam dari kami. Sesungguhnya azab seksanya itu adalah mengerikan. Sesungguhnya mereka neraka Jahannam itu tempat penempatan dan tempat tinggal yang amat buruk. Jadi hadirin sekalian, kita ulang kali, kita ulang sebut, kita ulang ingat, kita ulang kata, sekadar yang termampu untuk mengingatkan semua diri saya sendiri dan semua kita kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Setakat ini section 21 lah, setakat hari ini. Tapi kalau kita pindah mati tempat lain tu cerita lain lah. Tapi mungkar nangkir yang samalah yang akan soal, talqin yang samalah yang akan dibacakan. Kalau dibacakan, pengingatan yang samalah, segala-galanya benar. Ya, jadi itulah sifat hamba-hamba yang ibadur rahman, yang berjalan di muka bumi dengan rendah hati, dengan sopan, tawaduk, murah hati, ikhlas dan low profile, dan merupakan amalan harian mereka. Bukan saja-saja nak berlakon, tak ada. Ini memang satu tabiat yang dididik, seperti mana Rasulullah SAW memberi contoh teladan kepada kita. Kita mengucapkan kata-kata yang baik. Hari ini tuan-tuan boleh tengok video klip ataupun YouTube ataupun media sosial, ya, orang kata macam-macam yang kita tak sanggup dengar, dan seluruh kosakata vocabulary semua telah mereka gunakan, ya. Jadi kita jangan jadi macam tu. Kita nak jadi orang baik, kita kata yang baik-baik. Jadi kalau kita merakam TikTok kita, konten yang kita buat, kita tunjukkan contoh-contoh yang baik. Berikan, ya, semangat untuk menjadi orang baik dan mencontohi supaya jadi orang baik. Hamba Allah yang ibadur rahman ini waktu malam memang dia kurang tidur lah. Bukan tak boleh tidur, dia kurang tidur. Dia bagi-bagi, tak kira lah nak bagi tidur di awal, tidur di ujung. Tapi apa yang ganti je, digantikan dengan amalan-amalan yang dibuat. Di ketika orang lain mungkin sudah tidur, dia bangun dan dia beribadat, ya, dia baca Quran, dia berzikir, dia solat sunat malam. Yang penting sekalilah tahajud dan witir. Yang dua ini yang Rasulullah tidak pernah tinggal dalam kehidupan baginda, dan telah kita sebut pada kuliah yang lalu bahawa inilah amalan yang akan menerangkan kubur dan yang akan memberikan harapan untuk kita mendapat balasan baik dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin sekalian, mereka sentiasa mengambil sedikit saja masa dari waktu malam untuk mereka tidur, dan pada waktu akhir malam sebelum fajar, ada negeri di Malaysia ni, katanya ada 2 negeri. Dulu Selangor pernah buat azan 2 kali waktu subuh, lama dulu, 5-6 tahun ke 10 tahun yang lalu, azan subuh 2 kali. Tapi yang masih kekal azan subuh 2 kali ni katanya di Pulau Pinang dan di Perlis, katanya lah. Jadi tuan-tuan boleh pergi Pulau Pinang, boleh pastikan lah, ataupun ada anak Penang kat sini, boleh juga sahkan daripada rakan-rakan mereka, adakah semua kawasan ataupun tertentu. Sebab di Pulau Pinang ni ada di pulau, ada di darat, di Perlis negeri kecil, tak salah. Jadi boleh. Itu mereka ambil tradisi di Makkah dan Madinah lah, kan. Jadi beristighfar, mohon ampun. Jadi kita ni banyak dosa, banyak melakukan silapan, banyak melakukan perkara-perkara yang tidak mematuhi syariat, maka kita diberi peluang untuk mohon ampun. Selagi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, amat mudah untuk kita mohon dan amat mudah untuk Allah Subhanahu wa taala mengampunkan. Tetapi jika melibatkan manusia, kita kena jumpa lah manusia itu. Itu masalah. Jadi hadirin sekalian, lalu apa yang menyebabkan ibadur rahman sentiasa berkelakuan demikian? Yang ni yang sentiasa takut. Kerana apa? Kerana mereka memang takut neraka.
Bukan main-main, bukan cakap kosong. Mereka menganggap neraka itu macam mereka nampak seksaan-seksaan yang begitu dahsyat, ya, yang menyeksa mereka-mereka yang masuk neraka itu. Mereka ingat sentiasa menjadi suatu benchmark, satu penanda aras kepada kehidupan. Jadi hadirin sekalian, mari kita jadikan ini sebagai penanda aras bahawa kita takut sungguh-sungguh untuk tak masuk. Jadi dengan harapan itu kita bolehlah masuk pihak yang satu lagi, masuk syurga, ya. Jadi mudah-mudahan tempat yang paling buruk yang Allah sebut itu, yang digambarkan dengan segala kesusahan-kesusahan dan kepayahannya, saya katakan tadi ada satu maksud hadis kursi yang disusun oleh Imam Al-Ghazali dalam buku nasihat dan bimbingannya, menggambarkan neraka itu adalah seperti berikut. Kalau tuan-tuan pernah dengar, ini ulangan, ya, bahai sekalian manusia, bagaimana kamu menderhaka sedangkan kamu dengan panas matahari pun tak dapat menahankannya. Betul tak? Hari ini, hari semalam hujan, hari ini tak hujan. Di luar sana hari ini 35 darjah Celsius. Lain macam lah. Kalau sampai 40 lagi teruk. Boleh tanya orang balik Mekah, ya, bagaimana mereka pada hari raya haji yang lepas duduk di Arafah, bila kemah mereka tak ada aircon, tak ada kipas. Boleh tanyalah yang baru balik, ya, sebahagian mereka dah sampai. Dan Jahannam itu mempunyai 7 lapisan. Di dalamnya ada api yang saling membakar antara satu sama lain. Api itu lawan bakar diri mereka sesama mereka. Kata orang Kedah, dia ragah weh, betul ya, orang Kedah ni, orang Penang, dia ragah weh. Lawan bakar, lawan bakar. Api membakar api, berlapis-lapis, bergumpal-gumpal, panas, menakutkan. Ada api saling bakar, pada tiap-tiap lapisan terdapat 70,000 macam api. 70,000 macam api, tak boleh bayangkan. Dalam dunia ni Allah bagi satu jenis api ya, yang satu daripadanya adalah 1/70 daripada api neraka. Di neraka pula sebut 70,000 macam api. Tak payah bawa main kalkulator lah, tuan-tuan boleh kira lah 70,000, ya. Macam mana rupa, macam mana dia punya kepanasan dan jenis-jenis dia, spesifikasi dia, wallahualam. Sebab itu jangan masuk, ya. Dan pada tiap-tiap bahagian api itu terdapat 70,000 negeri. Ya Allah, ini cerita matan hadis kursi, ya. Pada tiap-tiap negeri terdapat 70,000 buah rumah. Pada tiap-tiap rumah terdapat 70,000 perigi. Ya, ni main 70. Tuan-tuan dengar Radio IKIM buat iklan lah pasal ganda 10, 20 sampai 70 iklan nak dapatkan iklan ini Radio IKIM tu. Pada tiap-tiap perigi terdapat 70,000 peti berisi api. Api lagi. Ni yang kata tempat yang paling teruk, yang paling buruk, yang paling dahsyat, yang paling menakutkan, yang paling, jangan tuan-tuan pergi. Paling segala-galanya paling. Kalau ada filem cowboy dulu yang apa tu, The Good, The Bad and The Ugly, paling ugly tak ingat apa pelakon cowboy tu naik kuda. Terdapat, dan pada tiap-tiap peti juga terdapat 70,000 pohon zakum. Ni yang buah melekat dia ni, telan habis, lelah habis. Di bawah tiap-tiap pohon zakum itu ada 70,000 tukang halau. Allah Ta'ala nak jadikan itu kerja Allah Ta'ala. Tuan-tuan jangan tanya saya pun tak boleh tanya siapa. Ini matan hadis, ya. Ada tukang halau, duduk sini, jalan. Dan tuan-tuan pergi Mekah kan, tentera Arab kan. Bersama tiap-tiap tukang halau itu ada 70,000 malaikat. La ilaha illallah. 70,000 pula ular daripada neraka, sujak usang. Ular dunia pun kita cabut lari bah. Ular neraka tu cerita tak boleh pergi mana lah. Boleh lari mana? Lari pun neraka juga. Dah dalam neraka, lari pergi mana?
Adapun panjang tiap-tiap ular itu ialah 70,000 hasta. Ya Allah. Boleh kira hasta? Daripada ujung jari sampai siku, satu hasta 70,000. Panggil kalkulator, kira panjang mana, sampai mana, kalau kita berjalan sampai mana. Di dalam perut tiap-tiap ular itu ada lautan daripada jarum yang hitam. Tu dia punya pisau, racun itu. Dan bagi tiap-tiap kala itu punya 1000 buntut. Ada juga seterusnya lagi kala, scorpion. Ada 1000 buntut jarum nak tikam kita tu. Betul. Tak takut, tak takut. Saya tak tahu nak kata apa. Saya baca aja matan. Sebab itu dicadangkan, disyorkan, dididik kita menjadi orang takut api neraka. Maka demi diriku, aku bersumpah demi bukit dan kitab yang tersusun indah, pada lembaran yang terbuka, demi Baitul Ma'mur. Tuan-tuan boleh baca Al-Quran, dan atap yang ditinggikan, dan laut yang di dalamnya tanahnya ada api. Dalam tanah ada api, betul ya? Tuan-tuan pergi oil and gas, di bawah dasar laut tu kan ada api. Itu pasal ada minyak tu. Allah Akbar. Maka demi diriku, aku bersumpah demi bukit dan kitab yang tersusun indah, pada lembaran yang terbuka, demi Baitul Ma'mur dan atap yang ditinggikan langit dan laut dan dalamnya ada tanah dan api. Wahai manusia, tidak aku ciptakan neraka itu melainkan bagi semua yang kafir, penghasut, yang menderhakai ibu bapa, orang yang riak, orang yang enggan membayar zakat hartanya, penzina, pemakan riba, peminum arak, orang yang menginaya anak yatim, majikan yang penipu, orang yang meratapi mayat, orang yang suka menyakiti jiran tetangga. Tetapi kecuali orang yang taubat dan kembali beriman dan beramal soleh, mereka ini akan ditukarkan Allah kejahatan mereka dengan kebaikan. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Oleh itu, kasihanilah diri kita, diri kamu, diri saya, diri anda semua, wahai hamba-hambaku, kerana sesungguhnya tubuh kamu amat lemah dan perjalanan masih panjang. Panjang ke? Jauh, betul lah. Tapi mati tak tahu bila. Beban terlalu berat, titian terlalu halus, pemerhati amat teliti, dan pemimpin ialah Tuhan sekalian alam. Itu gambaran neraka yang kita dididik untuk ditakuti. Ya. Jadi kalau kita hidup dalam dunia ni, janganlah sampai tak ingat nak mati. Walaupun kita boleh menyanyi lagu nak hidup 1000 tahun lagi, tapi umur 100 pun jalan tak pada betul ya, kan? Nak hidup 1000 tahun lagi tak boleh pergi. Jadi kok mana pun umur Nabi kata umur umatku adalah antara 60 dengan 70, ya. Jadi kita tengoklah kawan-kawan kita yang pergi, bila 60-70, lepas seorang, kita menunggu giliran kita tak tahu bila nak sampai, ya. Dan mati itu bukan satu penamat dalam kehidupan. Kalau penamat dalam salah, duduk dalam kubur, ulat makan, ular apa semua, habis cerita. Di sana bermula kehidupan satu lagi. Itu yang kita takut. Kehidupan kedua, fasa berikutnya bermula setelah kita dimasukkan dalam liang lahat, setelah ditalkin mengingatkan kita tentang adanya malaikat mungkar dan nakir, setelah diajar kalau dia tanya itu jawab, ini jawab, kita pun saudara mara pakai balik, pakai buat kenduri lah, buat tahlil dan apa semua. Okeylah, kita nak bantu arwah. Mudah-mudahan kita yakin kalau anak yang baca doa sedekahkan dah pasti sampai, kawan-kawan yang baca doa pun insya-Allah sampai, ya, kerana kawan-kawan kita semua orang baik-baik. Maka sebab itulah, ya, di sana setelah ditimbang, nak tunggu pula zaman timbangan mahsyar, satu masa transit laluan yang kita tak tahu apa jadi dalam kubur. Itulah yang dikatakan Al-Junaid, ya, pada ceramah kuliah minggu lepas saya sebutkan, ya, bila orang bermimpi jumpa dia,
Dia kata sembahyang malam itulah yang akan membantu kita di samping amalan-amalan yang lain, baca Quran, zikir, taubat, itu yang akan membantu kita. Hadirin sekalian, ya, walaupun sekarang ni orang sibuk nak dapat pilihan raya 12/8, itu dunia, tak ada masalah. Tapi balik siapa pun, jadi YB ke tak jadi YB ke, jadi penyokong ke tak jadi penyokong ke, jadi perayu undi ke, penambal poster ke, sekarang meriah dah nampak pesta merah, kuning, biru semua pekat kan, gambar besar-besar semua, tak apa, itu dunia. Tapi semua tu nak masuk lubang kubur kan, masalah. Tadi dikatakan siapa yang penipu, siapa yang penghasut, tu semua bakal-bakal. Jadi peluang terhadap taubat kena mohon cepat-cepat ampun. Tapi bila melibatkan manusia lain, tu kena jumpa manusia yang kita londehkan, yang kita perli, yang kita hina, yang kita ejek, yang kita macam-macam kita kata, kita kena jumpa dia. Jadi ada sekalian, ada seorang pemuda yang soleh bernama Ibnu Abi Maisarah, selalu menangis ketika menghampiri tempat tidur dia. Kita tak ada azan, kita relax kan. Jadi nak latih diri menangis ni. Jadi Ibnu Abi Maisarah dia menangis dan dia berkata, alangkah baiknya kalau ibu tidak pernah melahirkan aku. Tu dia. Bukan peras, tapi dia nak gambarkan dia nak mati, tuan-tuan. Dia menangis bila nak tidur. Ibu dia berkata, wahai anakku, Allah telah berbuat baik kepadamu ketika membawa dirimu kepada Islam. Kita untung, tuan, kita lahir Islam, dah dapat petunjuk, dapat hidayah, dapat panduan, dah tahu tentu ini baik, dapat buat baik, balas baik, yang tak baik, balas tak baik. Kita dapat panduan yang awal, orang lain tak ada. Tu yang tadi kata neraka tu disediakan untuk orang kafir. Jadi kalau kita sebut orang kafir, kita jangan ingat orang yang tak beriman tu jelah kafir. Yang kafir tu lah, tak kira dia Cina ke, dia India ke, dia orang asli ke, dia Inggeris ke, dia Belanda ke, kita jangan nampak dia apa. Tadi yang engkar sebelah satu lagi tu, yang jahat, yang pendusta, yang khianat, itu dua ada belah kita. Duk ingat sebelah, jangan duk ingat tu lah, betul. Tapi kena ingat, tuan-tuan, ada orang kafir yang Allah bagi petunjuk di hujung hayat. Dia dapat zero rights, dia kosongkan segala dosa dia meninggal, dia mengucap la ilaha illallah, dia terus ala tul laluan tanpa sekatan masuk syurga Allah SWT. Jadi kita jangan merasa selesa, jangan merasa seronok atau merasa itu tadi orang riak. Diberitahu tadi orang yang riak, dan kita jangan termasuk jadi orang yang riak. Jadi kita banyak halangannya, jangan kita dah nampak orang kafirnya. Yang kita ni walaupun Islam, tapi banyak dia punya muhasabah dan perkara-perkara yang menyebabkan kita pun juga terjerumus dan dihumban ke dalam api neraka yang menculang, yang tadi katakan membakar sesama mereka. Nak gambarkan gumpalan, tuan-tuan boleh tengok kalau terbakar yang besar-besar tu macam mana api yang naik meninggal, ya, membakar sesama sendiri. Jadi dia berkata, wahai ibu, tetapi Allah menghabarkan bahawa kita semua akan menghampiri neraka. Itu yang dia nangis tu, dan tidak menghabarkan apakah kita dapat keluar dari sana. Cuma Allah bagi ingat, kalau nak selamat, jadi orang baik. Jadi kita kena jadi orang baik sepanjang kehidupan, sepanjang hayat yang baki yang ada ni, dan kita mohon ampun terhadap yang perkara yang lepas-lepas, ya. Jadi kita berhadapan dengan masalah-masalah, ya. Kita melihat manusia berkelakuan seperti binatang buas, ya. Betul, ya. Ada yang manusia baik, ada manusia jahat. Ada yang jahat itu dari kalangan orang yang diberi hidayah sebagai orang Islam. Itu yang dikatakan tadi, jangan nampak orang kafir saja, nampak orang Islam juga, ya. Jadi kita tidak boleh melahap jadi orang rakus, orang yang mengambil peluang-peluang yang ada di hadapan mata walaupun dianya tidak halal, ya. Kita kena patuhi syariat, kerana kita amat
mudah tergelincir dalam titian sirat yang digambarkan dia diletak di atas neraka, jatuhnya bawah dalam neraka. Dan kita boleh lintas dengan laju ke tidak bergantung pada amal-amal yang kita sediakan, yang kita lakukan, dan ikhlas untuk mendapat balasan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita sentiasa berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa yang lengkap antara dunia dan seisinya. Kita bacalah banyak kali, di samping doa-doa yang lain, doa-doa yang menggambarkan, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari neraka seksa neraka jahanam, aku berlindung kepadamu dari seksa kubur, aku berlindung denganmu daripada cubaan Dajjal, Al-Masih Al-Dajjal, dan aku berlindung kepadamu daripada cubaan hidup yang macam-macam kita tak tahu. Baru lepas dulu kita Covid, lepas ni kita ada lagi apa tu, influenza, macam-macam penyakit main satu lepas satu. Alhamdulillah kita masih sihat. Allah bagi kekuatan untuk kita beramal. Orang Muslim harus sentiasa ingat neraka. Lalu apakah yang kita ketahui tentang neraka itu? Api neraka, api Bani Adam yang kamu sekalian kita nyalakan tadi tu, yang kita sebut, saya katakan tadi, ialah 1/70 daripada bahagian api neraka. 69 lagi kepanasan disimpan di neraka. Jadi bayangkan, yang kita dekat saja pun dah terbakar. Dia punya kesan panas tu dah masuk, dia hancur dululah. Jadi dan sekalian, penyair pernah berkata, panas matahari pun di luar kesanggupan badan, tidak pula panas api meskipun hanya sebahagian. Kita kena api rokok pun kita menjerit. Lalu bagaimana dengan panasnya neraka jahanam yang bahan bakarnya berupa manusia dan batu? Manusia yang tadi yang kafir, manusia yang munafik, manusia yang penyeksa, manusia yang penginaya anak yatim, yang mereka masuk dalamnya mengikut kadar-kadar kesesaan yang mereka ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah orang yang ulul albab, orang yang berilmu, orang yang berfikir akan teringat dengan surah Ali Imran, ayat 191-92, yang maksudnya, wahai Tuhan kami, tidaklah engkau menjadikan benda-benda dengan sia-sia. Ya Allah, jadikan bukit, buka, bumi, gunung, gandang, laut, ikan, pokok, semut dan semua itu, makhluk-makhluk yang banyak itu, Maha suci engkau, maka peliharakanlah kami dari azab neraka. Wahai Tuhan kami, sebenarnya sesiapa yang engkau masukkan ke dalam neraka, maka sungguhnya engkau telah menghinakannya, dan orang-orang yang zalim itu tidak akan beroleh seorang penolong pun. Jadi kita mohon doa tak masuk dalam kelompok itu, dengan syarat kita sentiasa mendidik diri kita menjadi orang baik, berkelakuan baik, dan mengajak orang buat baik. Kalau orang buat jahat kat kita, kita jawab dan tunjukkan yang kita ni tak mau jadi orang jahat. Jangan kita pun tumpang jadi jahat. Orang kita kata bodoh, kita kata hang lagi bodoh. Memang jadi mula gaduh. Orang kita kata bodoh, hang 2 kali lagi bodoh pada aku. Dia mula, dia panas. Jadi kita bodoh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalah, saya bodoh, saya memang bodoh. Saya bodoh. Lepas tu saya mengaji, saya memang bodoh. Sebab itu saya yalah, kita tak mau gaduh lah. Kita tak mau gaduh. Kita kata ya Allah, lepas tu kita doa, ya Allah, ampunkanlah aku, berilah petunjuk kepada semua umat, petunjuk kepada semua manusia untuk kembali pada Allah Ta'ala. Sebab syurga juga besar, boleh tampung semua manusia. Seperti mana neraka tadi memang besar, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, memang boleh masuk semua sekali. Jangan nak kata api neraka jahanam, tak ada. Pada pandai kata neraka jahanam tu dah tak ada, boleh melawak tu, tak ada. Yang 70 jenis ular besar, 70 skorpion besar, 70 macam-macam, 70,000, 70,000 bukan 70,000. Bayangkan dikali-kali. Dia punya trilion tu, trilion. Komputer tak boleh lah, minta lah infinity kelas. Tapi Allah boleh kira lagi. Jadi tuan-tuan, manusia daripada Adam sampailah hari kiamat, semua boleh masuk neraka kalau semua jahat. Tak ada masalah. Allah tak ada masalah, sebab Allah Maha
Allah itu maha, dan semua boleh masuk surga kalau semua orang jadi orang baik, dan boleh neraka kosong. Itu Allah punya kerja. Tapi Allah dah sebut, siapa yang jahat, siapa yang melakukan perkara-perkara mungkar, perkara-perkara yang ini tidak bertaubat, maka tunggulah balasan-balasan yang muktamad. Jadi kita harus menyelamatkan diri kita. Kita mesti selamatkan diri kita. Kita mesti berusaha menjaga diri kita, anak kita, ya, saudara mara kita, semua, ya, jiran-jiran kita. Jangan bagi peluang, ya. Jadi mudah-mudahan hadirin sekalian, seperti mana kata Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, sesiapa yang takut kepada Allah tidak terganggu oleh kesulitannya, dan siapa yang bertakwa kepada Allah tidak akan berbuat sesuka hatinya. Sekiranya tidak ada hari kiamat, maka urusnya tidak seperti yang kamu lihat. Jadi kita ada kiamat, jadi tak ada pilihan. Kalau tak ada kiamat, okey. Kalau tak ada cerita selepas alam kubur, okey lah. Tapi kita tidak okey sebab kita berhadapan dengan satu lagi dunia yang fana, yang kekal, ya, yang sampai bila-bila. Pun lagi satu istilah, sampai bila-bila tu, sampai bila-bila, sampai bila-bila. You letakkan kalkulator pun infinity juga, never ending. Seluas mata memandang sampai tak nampak. Kalau kuda larilah selaju mana pun, tak akan jumpa sepadan. Itu cerita di sana. Jadi hadirin sekalian, jangan cari pasal, ya. Di sana nanti kambing dengan kambing pun akan ada kisah sama. Kambing tanduk kambing, patah tanduk. Nanti di sana depa berjumpa, depa lawan. Hang tanduk aku dulu pasal apa? Berpatah tanduk aku. Depa kambing dengan kambing ada kisah. Manusia sebentarlah. Kalau binatang pun ada dikisaskan, ada dia punya balasan-balasan masing-masing. Berarti kalau kita binaya binatang pun kita kena juga nanti ditanya di akhirat. Apa pasal? Jadi kita kena ada tujuan-tujuan tertentu, sebab-sebab tertentu, alasan-alasan tertentu yang boleh kita jawab ketika kita melakukan perbuatan-perbuatan, ya. Jadi hadirin sekalian, mudah-mudahan satu hari Hasan Al-Basri berjalan melewati seorang pemuda yang sedang tertawa terkial-kial. Maka dia berkata kepada pemuda itu, "Hai anak muda, mengapa kamu tertawa terkial-kial seperti itu? Apakah engkau tahu akan menerima kitabmu dengan tangan kanan?" Kita tahu kan? Tak tahu. Atau tangan kiri? Tak tahu. Tentu jawabnya tidak. Pemuda itu jawab, tidak. Al-Hasan bertanya lagi, apakah engkau merasa yakin dapat menyembanggarangi titian sirat? Pemuda itu jawab, tidak, tak tahu. Dalam gelak dalam tu dia kata, bila ditanya tak tahu. Al-Hasan bertanya lagi, apakah kau tahu akan terjerumus ke neraka atau selamat daripadanya? Dia pun kata, tidak, tak tahu. Lalu mengapalah kamu tertawa terkial-kial? Tanya Al-Hasan, yang membuat pemuda itu terus menangis. Ni orang baik, tuan. Nasihat daripada ulama besar, dia terus cool down dan back to normal. Dan maka buat apa manusia lebih banyak tertawa dalam kesenangan dan sukaria? Bukan berarti manusia harus terus-menerus menangis, tetapi hendaknya manusia ingat hari akhirat dan hari dari masa ke semasa. Janganlah urusan akhirat ini diabaikan begitu saja dan dilalaikan. Kita harus selalu mengingat akhirat agar hidup dan amal kita menjadi lurus. Ya, akhirat itu dia hidup, dunianya tak akan habis. Jadi kita mohonlah syurga. Kita tak mau masuk neraka, kita nak syurga. Tapi malam ni saya cerita jangan masuk neraka. Jadi untuk sebab itu kita bersedia untuk tidak masuk neraka. Sebab dalam satu kisah yang lain, Allah beri peluang Rasulullah melihat syurga, Allah beri peluang Rasulullah melihat neraka. Ya, ketika Rasulullah tengok syurga, dia kata memang semua orang nak masuk syurga. Bila Allah bagi peluang Rasulullah tengok neraka, Rasulullah pun kata memang tak ada siapa nak masuk neraka. Ya. Lepas itu bila dia balik, ya, nanti Allah suruh round kedua pergi tengok neraka. Sebelum masuk syurga, disediakan hal-hal yang menyebabkan manusia terhalang untuk masuk syurga. Itulah tadi tu, riak, ujub, apa semua tu, ya. Nak masuk neraka pula Allah sediakan dengan segala
penarik untuk masuk neraka. Itulah tadi zina, rasuah, zalim, berlaku. Masuk kali kedua, dia kata punggah lah. Kali ini punggah. Itu saya reka cipta begitulah, dalam kata punggah. Kali ini banyak tergagal. Maknanya yang nak masuk surga pun masalah, yang masuk neraka pun ramai. Jadi kita tak mau, kita nak masuk surga dan takut neraka. Mudah-mudahan pada tazkirah ringkas ini sekitar untuk menunggu Isyak, kita dapat beberapa peringatan-peringatan yang menggambarkan kita sentiasa menggunakan ruang dan peluang yang ada. Mudah-mudahan Allah terus membimbing kita, memberikan petunjuk, huda dan inayah dia, dan kita sentiasa dengan kesihatan yang Allah bagi sedikit sampai sekarang boleh datang surau untuk berjamaah dan seterusnya. Nanti ya kita dapat mengendalikan diri kita untuk menjadi orang baik itu, insyaAllah. Yang baik itu dari Allah, lemah itu saya sendiri. Saya akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.